Yin MC for Africa ha nneema bi ekoso Africa se yanhwe na se yankeka ho ambom ansori a antia sa nneema na ebedum rebi no ehome kora ya be home no agese akwasi broni edi mita beto ho na yatwa ho ka ama no Ibrahim Toare Burkina Faso president abeje akonya MC the year 2022 ana washa sese oye ni man yi na since obeje akonya no emisi ne 2025 ya menu kase attempt o ma try se o meyi na fi ho attempt amanfo ambeki so meyi na fi ho over 20 attempts and one making since 2022 obeje akonya in less than 3 years 20 assassination attempts then say ya ebisi omo trase omo kwhye the presidential palace and ni so yafo nyina mo security minister e de babontin say another coup attempt afeli na enwachi na US ababontin US a whole US ababontin say the next country your target was say we invade Burkina Faso. We knew Sadiq Adams at the full details no ebeto ho. He try ho na video nema. The esi Burkina no wate. Matipa. Ma me mu kakra na boya ne second home ne ho no. Say the omodi to jo obekọ bia. 2022 na Captain Ibrahim Toare ba befa abanwa no Burkina. Na brantie ibaye no. Social media no mudia oye diema bebre ama amanfo abe penasem ono kra na lidi ya oni Asimi Goita mo ne Abdurrahman mo wodi je omote omo ho se afedie omo ate Sahel state omo mpeko asibiem nkrofo ne te ya within 3 months o my omo passport ECOWAS passport na ye 20 years ye democracy for no omo de 3 months omo ye ECOWAS omo ye Sahel passport se omo san ye Sahel trade omo trade amongst omo mfa ne wane bi nko omo gold bibia omo de omo nsa to so omo pesa aban bia beba befa bia konegman nti amanfo ani age se na de na Africa yentumi nyewe na no adai Ibrahim Toare oda bia wona Tuesday ye atwam yi omo koye ku omo security minister friend Mamadou Sana and the report to say some terrorists come person be ship presidential palace no omo de fake patrol come be twa ho ahia twagya atum no mache soja for omo ne president no maku no na enne toso Tuesday you enne toso 19 say 20 assassination attempts since or by nkroma de na in almost 3 years so nkroma nya assassination attempts almost 13 and I say nkroma de no mpeso omo ku no say bomb nyina omo trubi bo no 13 and we dey say 3 years no 1920 attempts on his life oh remember yes ni faye de kan ho asemi Asimi Goita aro se check kokoro no medal Asimi Goita ne Mali on se Goita se green no and medal na yeb Niger Chiani Abdurrahman Chiani and Ibrahim Traoré but Traoré na be very popular because on 7 years young guy on is so na anema oye Burkina no say Ghana ne Burkina border no so mo amutwam ho no mo hu immigration border bi a waye ho ti say abrochi kwan ne bom 4 na obia ni obetime wura Burkina untua sika momo nti akwa na ya sa anema ne nyina no na obia bi factory de ama ne ho abeda nso kra ye say Mali for dey say gold no so mo je 35%. Traoré de waje 100%. Na US for gold mine bi ho wotua 90 million mo no waje ni nyina $90 million was wato wa nationalize all the. Are you still using this kind of ruler to measure your height? Actually, it doesn't have to be so good reserves. Mo na etu so mo nkoton raw gold biem. Na asem kase ni nyina ne se de oye nyina no se ha adwen ha France for France embassy ho no omatum omo ne France for ni twaka bia first na omo jeje omo national budget a omo sika ni nyina omo jeje revenue aje so omo de koma France na France for ati bia ma omo
policy of assimilation ti omo am national money no omo bedi no France for na kire omo se mu bedi sei mu gold uranium yes amo de ba ha abrante na twane nyina am na baby a na omo import niema power US force Burkina force omo fa ndi agro omo credit free US wa ban se omo nkra force biem en free US omo abe omo ntade nti school nkra ntade omo hye nyina no omo pretty no ofie Burkina wa companies na abrante dia na odi bai afedie ku na eba na ano no nkrofo na omo be ye no yesi ye pamo omo a ye kwachi omo omo wura Côte d'Ivoire Ivory Coast na yesi no yesi current soldier for no mudi na chi no na former ones no makabom ndize nkrofo na mudi na chi ni nyina ebi fa ne ho plan omo pese omo tu no na 2019-20 attempts de ne so ma try na akwa no yesi ko mfre ne gandango se Burkina so de adru abe no nti jese bia watu ne na achi se okọ Hanoi jese kwa me kromaza no moyi no bakanka nyame no hye ne ho wonam kra wudimi chi ano ne nsam nyina adru titare ho omo nya no ne de afi de America for ababonte da before say America for babonte no nano ye wan ye hu say demonstration bia start of France Burkina for mote France say omo president no mo mpe no na bosha wodi share omo no wani so do mo se anam kura muni mu ha ti bosha be ne ahye a ye ni so krofo ne de mo mame France protest no pictures omo so omo mpe no omo ye demonstration na soldier for no be free omo say omo mra omo mu ho na nka ni omo meye na ye nti I like that soldier for no to nkra mo say say omo ani ye chechire ti mo mra na Dabi we ya Burkina de France de na just a picture meba. Omo se momra na mo mfa madi ebo friend say. Madesre de no meto abai na nim ti protest no kam me Ogadugu. Na mo men soja barracks no. Ehwa ana ye ne mu ni nkobo kakra. Omo ni mo hwe mutri ni ya utimi se o makotena ho ache kakra. E no macho Ibrahim Toare oye dictator. We don't want him. Sa o se ebisi wo Gaddafi time. Sagana kwa BC Libya omo ti US omo ye demonstrations omo mpe Gaddafi kromo for no so nkasai afisa enti nkrofo ye ko protest na ne so antrende te said nke wo say ye no na omo nya counter protest o Burkina ho omo ti mamu ho ne say se mo wo France na mo hu say ya hye ebo na ye ni so omo mra ha na ye hu bo hye no ti mo ntimi ntena ho hu ti Burkina for a massive protest and so ankoyi ntutimi sa akwa no krom ho for ne tan na chipa na de atwa wo ye na wotwe ya mu no ku no esiwie ye no US omo army general soldier pani wo US na ne din ye Michael Langley oye tuntum o pacho na da so yi ono ye nua tuntum o hwe ne body akwa no tim se soja no wadi akodanim post no kosro general Langley papa in da ho no no any US top politicians no ma frɛ na koshia minister of security ne hwan no asem akwaka che omo ne say the next country also mo invade ye Burkina pacho video no ye live adan ya wo say gold reserves na e wo say boa oman mu hofo no Ibrahim Toare nko ade reche ne ho what they reche ne ho ye benya nipa bibini a ye yusu bibini eno mo say papa ne toto na no say o my investigation patrol ni o brief o mo life say gold reserves na wo Burkina no makoye investigation who say Ibrahim Toare one soldier for no kwa na mo ye dey o mo dey enrich o mo honti o mo US for no o mo pe Burkina for na sempa. Okay, Ibrahim Toare no free he o ye Burkina for leader allo dey ni chrome gold enrich ne ho nti America for ba baby America for ne say say o dey boa Burkina for no omo bo omo ho awie na o de asem yin na bibo say no yentumi nka asem we nya because ye ne omu nyina ye ebohye sure na Zachu Burkina for no say America for da be no mo pay asem say mo do ya na enim because ye gold yi mo be fa mo na mo de ko na mo te kakra bi abre na papa yi ba ye no mo wo gold refinery na Traoré ko ho no gold ni nyina omo produce bibia wo mo mam ho na no wo visit omo nam say dia ye US for na kono ne say
Akwa no ko ya wo yi gold bars na o ma process ya wie no. All kind na ojina ho do sere. Akoye kuye. Se o kuye. Yewu. Ka we nyina ka wo ha. Ba. Oh, minya video ya ka me mamu hu Burkina fo awie o mu gold refinery no. Na o mu wie ye no. Na Traoré akọ no all kind box ti said ye chema wutumi ye no bi na kese all kind say ya ye de awie na ni age na me say no na video no kopie ya US for no omo ecotic wukwa ti say omo military general no omo army general no anya akoma omo mpanyimfo no say wo say omo invade Burkina na omo save the country no citizens na citizens na TSC krum pa cha omo mame demonstration omo say Obia ni omu gold bia. Bibia anyirai. Ena wuntumi bisa ye no gold ayira. Ya omu se bibia anyirai. Oba hwehwe den. Na omu ahu US ene omu wo anamfofo no for several years. Ene say Traoré about 3 years no omu ahu the difference. Nti omu sre. This is the sad truth about the whole story. US military opinion ababe ade nsem bi abeto abontene say the next country a ompeso mo invade the Burkina Faso adanya Ibrahim Toare the Burkina Faso gold the enrich onunko ane ho na onfa mboa citizens no US na US o fa Burkina Faso ho bai da bai na wo sha ase pay Burkina Faso ase mbese hu ade bi wo ha European countries no advanced countries no mo mpa ya semu ye Africans no mo mpa ya semu da bida e camouflage na me ka cho e camouflage ti wonnima e bia na wa adwen na enko so omo pe kwam bia so a omo fa so a obenya mfasodie bi Africa akwese Ibrahim Toare baaye no investment anase skabia na efi Burkina Faso eko US mamu eko France mamu eko other European countries and other advanced countries no enkoso sa ties nyina obare obetwam efi se nanka kane no Burkina Faso agije omu fituo afini nyina na mde akoma France na France akire mu se munji wei mumfanto wei na omusika o medi kura no France ene kire mu kwa mumfa so mundi sika no omuko bobosia kura na omne be kire se mumfanye wei eno so no omo kire kwa mba fa so be yusu no to favor them not yourself and you say the bia no obo nko aso mu na wa sha omase eno na advanced countries no pe na omo me di omo ho yawo eye Burkina Faso the citizens are omo France se mo so mo sori eye demonstration ese mo mpe President Ibrahim Toare adanya bosha o share mo wandi so mo muti obi man so e ka se mo mpe mo president a wo mo man mu na bosha o share mo wandi so wo ti obi man so na wo bo opra ho no bosha be na o medi so ma adinti na wo ma okuru ti de Ibrahim Toare enye ma o mpe enye wo fe free housing project gold refinery factory ben body sugar factory bibia say Ibrahim Toare try as we bibia e Burkina ho even force anamokrafi US will come and build the factories amwa we montare Burkina Faso ho amwa we de bebo mo bra mpe na pede how many African leaders in it me we na wuti babi eye demonstration etia na say wodi mo ne bosha so wa hye mo wonni so bra ukuru na behwe bra ntwa ba 3 years ni 3 years kura onya papa 2 years and some months and so hwanyuma oye eno kire wo say yen Africa na yes ye de ho na ye wo ayino fa ahudi no ye fa ahudi no akwese me nka 50-50 mpu we 2080 fi say 80% and that's why controlled by our colonial masters eno na mpesa wo TV bi ase
na Ibrahim Toare je empire pa na yebo ama African leaders mo yan sorry mo sorry na mo Ibrahim Toare na saa kun yi otimi kun a okomo ye nyina fi se unia de se aboa osi unia so a na se wampam na osore no so na oba so nti se wu aboa na ka aboa sore ye so nye sore ne so di African leaders mo nka mo humbom na mo sore na mo nta Ibrahim Toare achi na okun yi nkoden omonko nje omo nsi ho na saa attempt ya US ameki so mo meki na se obia kan le samoa na mo tenase na o mutimi di Burkina so mfa nkunima papa emma fi se saa no mo de be ye nyina ti da ben na se be nye freedom here yes ye se anya independence e wo he dia busia Nkan TV omo na so be subscribe to your channel no na waja wajenchire e wo the comment section na se na wa follow for more update follow all social media platforms TikTok Nkan TV e wo ho Facebook Nkan TV YouTube Nkan TV ene wo adi nkra